Okay, oh my correct people, last last, at last, somebody don reach Davido. Una know say since this incident happen, since this thing happen, everybody just dey talk their own part of the story. Nobody don hear from Davido, and also Chef Chi, wey be Chioma, nobody don hear from any one of them. People just dey concerned how they are feeling. So many fans, so many celebrities dey concerned. Everybody dey concerned about their welfare, because we all know that it is not an easy something. No be easy something o. The loss of a loved one is not an easy thing, my people. But thank God, Pastor Tobi, we all know Pastor Tobi. For those of us wey be say we dey follow Davido story well well, we go know say Pastor Tobi and Davido na dem dey very good. As in, how dem dey talk am sef, na Davido pastor friend. He and Davido dey in good term. So Pastor Tobi don come outside, come alert every one of us, come tell us say, in fact, guys, before I go deep into this gist, make I first of all hail una o, because that one dey me very important. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on where you dey watch this video from. To my returning subscribers, my correct MVP, thank you very much for supporting una girl, Gist Palace. And also to the new subscribers, you guys are welcome to Gistilicious Gang Gang Gang. Hey, if you know say you dey watch this video and you have not subscribed, wetin you dey wait for? Quickly click on the subscription button, and also no forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post any juicy news, you go get the alert, you go dey notified. Okay o, make we quickly rush for this sharp sharp tori. Pastor Tobi, wey be Davido's friend, as in Davido's pastor, he don come outside come tell us say, because so many people don dey concerned about Chef Chi, Chef Chi and Davido. People just dey worried say since this incident happen, how are they? Hope they are okay, because it is not an easy something for, oh. Now Pastor Tobi come come outside come tell us say he don call Davido, that he has spoken to Davido, and Davido and Chef Chi, they are getting stronger. He said they are rising stronger. Man, this one totori so many people, so many of Davido and Chef Chi fan. This one totori them, because the silence since there, e no sweet anybody at all. Everybody just dey think if they are okay. Thank God for the loving people around. So many people showed love. This one show say these two people dem get fans, as in people like them, no be small. Na very good thing. We ought to be our brother's keeper. So Pastor Tobi don come outside come tell us say Davido and his soon to be wife, wey be Chef Chi, that they are getting stronger, that they are rising stronger. Say him, wey be Pastor Tobi, don talk to Davido. Him place a call across, him and Davido come talk. Glory to God o. At least this one wey be say him come outside come talk go calm some people nerve, because people, many of his fan, many of Davido's fan and Chioma's fan, many of them don dey worried since wey this incident happen. Dem don dey worried to know wetin dey go on between these two people. So this one be say Pastor Tobi come come outside come tell us, man, many people nerve don dey calm, dem don dey relax. Our prayer na make God give them, make God grant them the strength to come out of this, because it is not easy. But with the help of God, by the grace of God, we know say they are coming out strong, just like Pastor Tobi talk say they are getting stronger. Okay, guys, now this one just enter the internet. Now as make I carry am come give una, my people. We go see for my next video. For now, bye.